Di makam Nabi tu ado ampek kubua sinan. Nabi Muhammad, Abu Bakar, tingga duo lai. Duo lai ko rencananyo, bapak ibu-ibu, untuak Aisyah, dan nan ciek ko untuak Nabi Isa alaihissalam. Karano Isa nanti di akhir zaman akan mematahkan salib Isa. Nan ciek lai untuak ibunda kito Aisyah. Khalifah Umar bin Khattab ditusuk paruiknyo oleh Abu Lu'lu'. Tabuak. Diminum aia, kalua aia. Minum susu, kalua susu. Pasanlah ka anaknyo Umar, namonyo Abdullah bin Umar bin Khattab. Kecek Umar bin Khattab ka anaknyo Abdullah, "Hai Abdullah, dirasoan badan nak, ndak ka lamo raso lai doh nak." Tu baa, Ayah? Kandak ayah ko lai buliah makamkan ayah bisuak, kalau mati, di samping makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tolong mintaan kandak ayah ka Ibunda Aisyah, ciek nak, ciek. Jadi, kandak bakandak bakubua ko, apak-apak, dulu lah ado, yo, kiro ko. Pasan-pasan wasiat ko, yo. Mamak, mak di maso manemui Ibunda Aisyah. Tibo di sinan, Bunda, "Yo, Bunda, a kaba?" "Ayah, lah agak parah sakik, Bunda." "Iyo. Tu baa model?" "Bina ka lamo nampak." "Tu baa?" "Pintak ayah ciek jo, Bunda." "Ha, pintak ayah." "Kok maningga, kubuan di sampiang na." Dena. Nan ciek tu, tu ado rencana. Tapi dek karano nan mamintak ko adalah Umar bin Khattab, bialah ambo bakubua di Baqi. Baqi ko baso awak, Pak? Tempat pemakaman umum ada di Baqi atau di Ma'la. Tampek makan umum tu ah, padang kuburan tu awak lah. Ha, urang banyak, eh. Bialah ambo bakubua samo urang banyak. Untuak mamenuhi permintaan Umar bin Khattab. Kiro iyo, bapak-bapak, ibu aja sampai bilangan sudah, wafatlah Umar bin Khattab, akhirnyo bakubua Umar bin Khattab di kamar Siti Aisyah. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum Umar bin Khattab bakubua di sinan, satiok hari Siti Aisyah berziarah, menemui suaminya dan ayahnya, Abu Bakar Siddiq. Tiok malam, Pak. Berziarah. Samanjak Umar bin Khattab bakubua di sinan, semenjak itulah Siti Aisyah radhiyallahu anha Hadratil Mukarram, ambo muliakan seluruh alim dan ulama. Taganti sudah bendang dek kito, papanjangan tangan Rasulullah, panyambuang risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jikalaulah bukan barakaik didikan, ayoman, dan pangajian dari guru-guru kito, mako ndak akan tahu kito sah batal, halal jo haram, Sunah jo paradu, elok jo buruak. Iyo, Mak? Tu santiangnyo kito baguru. Sampai bilo baguru? Sampai mati. Ka mati baguru yo lai, Pak. Sadang ciek angok tu, ah. Ah, beko yo pulang. Sia nan maajan baguru sampai mati, langsuang ndak ungku doh, Mak. Ndak buya doh, Mak. Ndak aulia. Bukan para wali. Yang maajan kito baguru sampai akhir hayat, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Karena tatkala baginda kito mengalami sakaratul maut, nan ditanyo dek Nabi kapado malaikat maut adalah, "Ma guru ambo nyo, wahai malaikat maut?" Iyo. Sia guru Nabi? Ma Jibril nyo, malaikat mauik, lai tibo nyo. Lai ma tu nyo Jibril. Mambulakang Jibril mah. Nak talok dek Jibril mancaliak Nabi dicabuik nyawanyo dek malaikat Izrail. Dek baa kok balakang kau, wahai Jibril, cek Nabi. Nak katuju kau jo ambo lai tu. Dek nak model itu doh junjuangan, bukan nak talok. Nak takao dek ambo mancaliak engkau sakik Dek sakik mati tu Jibril. Sakik, sakik. Lai Nabi tu, bapak, ibu-ibu. Nabinyo Muhammad lah, lai. Kekasih Allah, Imamur Rusul, Akhirul Anbiya. Ndak ado kandak nan ndak buliah, pintak nan ndak balaku. Bahkan kalau bukanlah karena Nabi Muhammad, kito, bahkan dunia dan seisinyo, makhluk ko pada umumnyo, takkan Allah ciptakan semua makhluk ini. Begitu cintanya Allah ke Nabi "Laulaka ya Muhammad, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Jikalau bukan karena engkau, Muhammad, takkan kujadikan seluruh makhluk ini. Tapi katiko sakaratul maut, taraso juo dek Nabi, padiah baa lai janji lah tibo, Pak. Kullu nafsin zaikatul maut. Satiok nan banyawo maraso sakik mati. Engkau Muhammad banyawo ndak? Iyo, Tuhan. Ah, rasoi sakik Lai Nabi tu, Bapak Ibu, cuy nuak manuangan. Lai ko ma ibadah awak baru. Ha. Dah mangaji 2 jam baru nyo lah laki-laki awak mandanga dia lah. Kadang amuah jo ungku-ungku tu dilawan nyo mangaji. Tapi ndak siko doh, Pak. Alek elok, iyo kan, mak jadi janiah. Mamak tu iyo bana model gaek-gaek, model yang. Syukur, alhamdulillah, malam hari ini kita diizinkan oleh Allah di majlis yang mulia. Indak ado tampek nan paliang mulia di dunia ko kecuali majlis ilmu. Riyadhah min riyadil jannah. Jadi, kalau kito, bapak, ibu-ibu, ingin tahu manakah butiran-butiran petikan surga di dunia ini, cari tampek mangaji. Sinanlah petikan surga tu, sarugo tu. Karano mangaji ko mamak apak-apak, riyadhah min riyadil jannah, adalah kebun, bahagian dari kebunnya surga. Jadi, kalau nak masuak sarugo kito, aja-aja masuak diri mangaji. Tapi kalau maleh badan diajak mangaji, patando alamaik, tando maleh kaki malangkah ka sarugo. bisuak di akhirat. Nah, cubo ituang-ituang diri kito, apak-apak, ibu-ibu. Katiko urang wirik, katiko mangaji, diagiah nasihat, diagiah masukan, namuah ndak manarimo? Kalau ndak amuah manarimo, jauah ka sarugo, ampia ka narako. Karano ndak ado ruginyo kito datang wirik ko doh, Mak. Ndak ado rugi doh, Mak. Baa nak tibo Mak wirik lai, Mak, ah, maleh den. Baa ka maleh, Mak, mulai lamo. Baa nak tibo Mak wirik lai, Mak, baa tu sagan den. Baa ko sagan, Mak, urang sakah diri ndak ado deh. Baa nak tibo Pak wirik lai, Pak. Den baa ka tibo, tiok diaja dek angku tu, basuok-suok kalua kida, kadang ka diariak je wirik jo angku je. Namuah dapek. Apapun alasannya, Bapak, Ibu-ibu, ndak ado rugi. Yang ado cuman hadir di majlis yang mulia iko, bertaburan ribuan-ribuan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Percayolah, Bapak, Ibu, jangankan mendapatkan ilmu, berkumpul dengan para-para aulia Allah sajo, kito lah dicap sebagai Allah adalah ladang ibadah. Duduak je awak jo ungku-ungku imam nan gagah ko mah. Ha, gak sajam, gak saminik, 5 minik. Saminik je ti, duduak je. Ndak mangaji ge awak, duduak. Pandang wajah ungku nan aja. Itu pun sudah menjadi ibadah. Dikecek urang samo, ko. Kalau memang dang wajah ulama itu ibadah, rancaklah dek mamaknyo tibo. Nan malang tu tibo dek kami, ungku-ungku. Kok tibo rancak mamanjang ibadah kami, ibadah dapek dinyo, Pak. Tibo dek kami musibah dek awak. Dek dapek pahalo, awak mamandang inyo, ah, urang kunang batua awak dek, kuat nak buek. Hadirin sidang jamaah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun ndak dapek kaji, tetap awak dicap oleh Allah dan para malaikatnya hadir di majlis yang mulia ko sebagai orang yang didapati rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Indak ado rahmat nan paling mulia di dunia ko, amai-amai, apak-apak, kecuali diizinkan oleh Allah hati bagarak kapado rumah Tuhan, itu nikmat nan paling gadang. Karano ndak sado urang dapek nikmat gadang tu, Pak. Ndak sadonyo urang nan mandapek nikmat sumbayang. Ado urang tibo ka ambo, Mak, Pak, bulan puaso patang. Urang tu baru tobaik, uda-uda, batato. Jadinyo, namonyo urang baru-baru tobaik, semangat agamo ko tinggi deh, Pak, lah. Urang azan, nak disuruah urang azan, Pak, kadang surang dia pergi ambiak surang, nyo azan. Semangat mah, buat baru-baru. Urang baru-baru ko semangat dah. Untuang nak imam, eh. Kadang ado lo urang, Pak. Dia saking semangat, nak suruah urang imam, itu imam. Ado baso urang imam, ya, Pak. Kok imam ado lo kok. Jadi, sudah sumbayang asar, duduak di lapau. Ado apak surang baumua kilo-kilo lah 60-an lah. Agak cek apak ko ka uda ko. Yo, ang den caliak, iyo lah rajin bana ang baibadaik apak. Sumbayang haji limo wakatu lah pandai azan, lah puaso lo. Iyo bana nak lupuik bajamaah apak den dah. Tapi ciek dah nyo. Ado, Pak. Tapi tantu di ang nan sumbayang. Ha, mangaji. Tu taparangah lah uda. Sumbayang baa basifat ko. Ih, jaleh di ang nan sumbayang nan karajo tu. Tambah heran lah pemuda. Ah, basifat. Ah, basifat, Pak. Lai jaleh di ang sia nan sambah. Ha, ko. Sia nan manyambah, dima tampek manyambah, a yang dipersembahkan. Taparangahlah gaya uda ko. Ah, kecek Pak ko, ko kecek. Ah, ndak jaleh doh, Pak, doh, Pak. Itu. Ndak jaleh dek ang nan ampek tu dah. Apo cuma dek ang sumbayang tu? Oh, la ilaha illallah. Mandangan percuma sumbayang tu, Pak. Yo tabik paluah dingin paja ko. Ko lah samangaik-samangaik pai sumbayang. Lah tobaik namonyo mah. Malam tu kebetulan ambo ceramah Ramadan sinan. Udah ceramah Ramadan ambo sinan. Oh, bakumpua-kumpua model ko lah, minum kopi je dah. Dah sudah tarawiah namonyo mah. Disasaknyo ambo jo uda. Ko, tanyo ciek ko. Iyo dah. Ah, tu dah. Ambo tadi sumbayang asar di siko. Alhamdulillah lah, cek. Gok lapau sudah tu, ado pak surang ditanyo ambo model ko. Tak tantu dek awak nan ampek tu, ko nak sah, nak ndak, ndak namonyo ko. Percuma sumbayang, iyo takah tu tunggu. Ha. Iyo model tu je. Tu tambah taparangah, eh. Baa ko kecek. Agak siapo? Nan kaji iyo model itu dah. Tapi nan paham kaji nak tagak itu dah. Sabab banyak kini bapak ibu-ibu, urang manyampaikan hadis, matan hadis benar. Yang salah tu caro urang manyurah nan salah. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Satiok nan bid'ah ko sasek, satiok nan sasek masuak. Hadis tu benar. Nan indak bana tu adalah urang manjalan hadis tu indak bana. Kalau dikatakan saluruah yang sasek tu masuak narako, sasek nan ma namonyo? Di yang kaji model tu benar. Yang ndak benar adalah pemahaman kaji. Ah, kecek ambo ka bang, masih tunggu dah. Uda ditakdirkan sajo untuak manyambah Allah, itu nikmat yang amat sungguh luar biasa. Ulang baliak, Pak. Awak ditakdirkan sajo kaniang ko untuak sujud di bumi Allah, itu nikmat yang amat sungguh luar biasa. Bara banyak tu, Mak. Amat iyo lo tu, ah. Sungguah iyo lo tu, ah. Luar biaso iyo lo lai. Kenapa demikian, bapak-bapak, ibu-ibu? Karena tak semua orang mendapatkan kesempatan beribadah nikmat yang terindah itu. Ndak sadonyo urang yang mendapatkan. Ha, cuman tingga lai dek awak, janjang bajanjang, batingkek janjang, untuak paham mangantuak iyo mamak siko ko ah. Ha, dek tu ah. Ha, terus sudah sih mangaji urang. Ado dapek iyo pahalo tu mah. Iyo. Acik amak tu, ah, nanti nak doa nanti. Ndak dapek kaji dongko, dapek iyo pahalo. Alai, lalok jo baa angku, dapek iyo pahalo. Mangengak jo baa angku, dapek iyo pahalo. Mancibia jo baa angku, dapek iyo pahalo. Iyo. Adi ma ado tampek nan mode tu manjadi pahalo dah. Di ma tampek, cubo? Amak-amak duduak di kadai, duduak di lapau, duduak tampek barogen, dapek pahalo ndak? Duduak bana nyo? Ha, ndak. Awak duduak bana nyo, duduak bana jenyeh. Dapek yo di ma tampek, eh? Di majlis ilmu. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kapado Nabi kito, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jan batanyo iyo mamak di lakang, Bang. Sia lah banyak ketek ko, ko kecek. Enak. Jadilah. Namo ambo Fauzan Ahmad. Sia, Mak? Apa nan elok-elok lo? Jikok mancalon ko bisuak, Mak, atau lapan. Tadi ko. Lahia di Kasang. Kasang tahu, Mak? Di ma? Kasang tu Kasang, manga Lubuak Aluang? Ah, Duku, ai. Simpang Duku tu, Mak, masuak dalam. Tanyo lah, di ma Tuangku Fauzan? Insya Allah. Ndak tahu urang Jambo di Kasang tu, ayo kita luan bana urang. Lahia di sinan tanggal 8 bulan 8 tahun 88. Ya. Bantuak kan model ko lapan model apa? Lah bara umua Mak kiro tu, Mak? Hah? 22? Ah, ya. Bara, Mak? 33, ya? Baik, Mak. Pangana mamak caliak ambo tadi lah bara umua ambo kecil, Mak? Raso-raso ka, raso-raso ka diluluan, eh. 20-an tu nak garah namo urang mak 20-an. Tu 33 umua lagi. Suku Koto. Babako ka Caniago, tagadai ka Jampang. Tu kawin ka niang mak mancaliak tagadai ka Jampang. Jadi, walaupun ambo sungguah ambo sorang nan badiri, tigo suku nan ambo bawo kamari. Koto ciek, Caniago ciek, Jampang. Ambo anak nan bara tu? Nan katujuah dari sambilan basaudara. Dari ayah ambo almarhum, almaghfurlah, Allahu yarham, Buya Ahmad Dalwi Tuanku Labai Sinaro. Baliau bapulang ka rahmatullah tahun 2008. Sabalum ambo dikukuhkan gala tuanku, ambo manjamu gala tuanku 2009. Ingat-ingat. Anam laki-laki, tigo padusi. Tanyo nambah, banyak anakku diangkek. Iyo, sorang duo aja, Pak. Macam-macam ambo, Pak. Muko banyak ambo dek kakak, Mak, karano urang gaek ambo tuanku tu ko banyak lah. Tumpuk namuah ambo tuanku, tuanku tarimo anak ka banyaknyo. Iyo, Pak. Di Serang Jarang Gaek, tamaik SD lah ngaji ka Ngilingan tahun 2002, tamaik 2009, maaja sinan satahun, ijin buya tuo. Ma namonyo tu, pai, a namonyo? Pai mangaji lo ka IAIN. Sambuang sinan, tamaik 2015, sambuang ciek lai S2. Sampai kini masih aktivitas sahari-hari di KUA Batang Anai. Diagiah gala Fauzan Ahmad Tuanku Malin Kayo Sinaro. Mangko malin dek mangaji. Ndak tahu malin-malin bana, galanyo nan malin. Mangko dek kayo, Datuak suku Koto, Datuak-Datuak Kayo. Mangko dek Sinaro, buya ambo urang Aia Angek Padang Panjang. Bako di Padang Panjang. Baliau kebetulan maningga sabalum ambo diangkek tuanku. Kecek bako ambo di Angek Padang Panjang, ambiaklah gala Sinaro dek Fauzan. Dek karano Fauzan ka panaruih wirik-wirik Buya. Kok batanyo urang biko, iyo anak Angku Labai ko. Ha, tu bukti dek ambo, Pak. Tu mah gala ambo tabawok Sinaro. Gala gaek ambo Ahmad Dalwi, Tuanku Labai Sinaro. Kaba tadi kecek Ungku, ambo ka baliau urang gaek ambo, Pak. Ungku Damai. Baliau pernah bacaramah kamari. Yo, Bu, yo. Tahun bara, Bu? Ha, mandapek-i jajak lamo ko, Mak. Iyo. Ibu den Nabi Samirai namonyo ko, mandapek jajak Nabi Musa, Mak. Mudah-mudahan bapak ibu-ibu, dek karano dari kalau bantang dari dulu, ambo mandapek-i kini, untuang-untuang silaturahmi ko balanjut sampai sarugo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal. Ko sobok ambo, bamak, bapak, bafauzan jadi, batuangku jadi, bamalin jadi, babuyuang jadi. Supiak dah ujian ambo lah, Pak. Bini ciek, anak ciek. Ambo lai jajan jo ka imam, tapi dah talok ambo lewat. Awak kalau lah takako ko, Mak. Ha, tu baliak je awak. Takuik awak rumah ko, Pak Al. Ibu imamnyo bagak bae, Pak. Mantagi tu tinggi. Tapi masih karasani tu jadi urang, Pak. Alhamdulillah. Itulah mangaji tu, Mamak. Sabalum pituah ambo kambang, kaji ambo bukak, minta maaf ka kito basamo, ka guru-guru ambo yang mulia. Ambo bukan urang cadiak pandai, Pak. Ilmu dek Tuhan nan punyo. Kok indak digarih makan paek, indak dikasau lantak atok, iko nan ka ambo bana ka kito basamo. Iyo, bagian maaf ambo tu, Bapak, Ibu. Iyo, bana lah, kuah. Jo umua, Mak, di siko ko, iyo ambo nan ketek, Pak. Ari ko mangko bana ambo susun bana jadi 10, ambo takuan kapalo nan ciek, ambo sangaik takuik kalau ndak tahormati di ambo nan tuo iko. Ka jadi iko batu janjalan di awak masuak ka sarugo Allah. Bapak dan Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito kan acok mambaco doa sudah sumbayang. Apo doa dia, Mak? Hati yo tu. Doa yang putih. Kadang-kadang lo, apo doa dia, Mak? Lai, kecek. Doa je lah baco lah, doa lah lai, kecek. Tu sok santiang lah, kalau guru nampak. Kok dek ungku e cacat ko nak alim-alim itu langsuang dipintek. Doa ungku. Ambo aja doa. Yakin ambo, bapak, ibu-ibu, dapek dek mamak, dek bapak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Dapek. Nan Mak mintak tu apo tu? Kan doa tu ndak? Mamintak ka Tuhan. Nan Mak mintak. Tapi apo tadi kato, eh? Apo nok je lai? Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Urang nan bahagia di dunia, belum tentu bahagia di akhirat. Urang nan bahagia di akhirat, pastilah mandapekkan bahagia di dunia. Karena akhirah fi dunia, la akhirah fil akhirah. Belum tentu dia bahagia di akhirat. Nah, apokoh tolak ukurnyo bahagia di dunia iko? Kito acok manyabuik-nyabuik namo doa model itu, Bapak, Ibu-ibu. Tapi sacaro aplikasi, sacaro prakteknyo dalam kehidupan kito, Bapak, Ibu, babeda pintak jo tingkah laku. Nan dimintak rancak, nan dikarajoan ndak rancak. Sahinggonyo malaikat binguang. Ka dikabuan doa paja ko, antahlah. Ndak dikabuan ni mintak yo. Dan salah satunyo adab orang berdoa yang kanai kepada Allah adalah ndak buliah kito mamaso-maso Tuhan. Awak mamintaknyo mamak pi mapaso Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan, salamaiklah anak den malahian, Tuhan, salamaiklah. Kok nak kau salamaik, Tuhan, nak ka jadi anak den leko. Manga Tuhan ancam model tu? Ya Allah, ya Tuhan, rancaklah dapek jodoh anak den, nah. Kok nak jo rancak jodoh anak den, nah, Tuhan. Ai, kecek urang kampuang ka den. Manga Tuhan baancam-ancam. Kadang-kadang kito mintak kini, malam, pagi mangkabua. Kadang-kadang mintak malam, siang mangkabua. Mintak kini, 3 ari mangkabua. Mintak kini, saminggu mangkabua. Mintak kini, sabulan mangko takabua. Mintak kini, satahun mangko takabua. Dimintak kini, di akiraik dikabuan Tuhan Allah. Apo awak ka maso-maso Tuhan? Sudah itu, Bapak Ibu-ibu, adab orang badoa, jan taniaik dari ati doa tu harus dikabulkan Allah. Ha, salah niaik. Sebab indak na dimintak dek awak dikabuan ne, Allah Taala pasti ka mangabua. Itu janji Tuhan tu, Bapak Ibu. Mintaklah kapado ambo, den kabuan. Tuhan Allah ka mangecekkan den kabuannyo, Pak. Den kabuan keceknyo, Mak. Bilo dikabuan, eh? Ha, ndak dikasih tahu doh, Pak. Sikolah rasio ambo kapado Allah. Dicaliak dulu, sia nan mandoa, di ma tampek mandoa, a isi doa, siapkah urang ko manarimo doa? Wak mandoa, mamak, bapak, ibu-ibu, mandoa di masajik, babeda caro mintak doa di ateh onda. Buliah mandoa ateh onda, Tuangku? Buliah. Tapi jo tampek, mangkonyo, bapak, ibu-ibu, ado namonyo waktu yang mustajabah, ada namanya tempat yang mustajab. Bilo wakatu nan mustajab? Ha, ado guru-guru manarang, wakatu kutubah, duo kutubah, wakatu alai azan ka ikamaik, tu makabua doa di tangah malam. Di ma tampek nan mustajab? Di masajik, di makam-makam para aulia. Ha, tu mangkonyo awak acok-acok baziarah nan ka makam-makam wali nan baa ado mamai bapak. Karano baa, tempat para-para aulia itu adalah tempat yang mustajabahnya doa. Tampek mustajab bukan menghantarkan niat untuk memustajabkan doa. Tu mangko ndak buliah mintak-mintak ka kubua tu. Awak sabagai urang-urang ahlu sunnah wal jamaah mempunyai iktikad di awak bahwasonyo urang dalam kubua ko ndak mati doh. Iyo ndak? Iyo ndak? Samo iktikad awak dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ibunda kito amai-amai. Jadi Aisyah tu bapak ibu-ibu, ko makam Nabi. Sampiang ko kuburan Nabi, anu ko kamar Aisyah. Di makam Nabi tu ado ampek kubua sinan. Nabi Muhammad, Abu Bakar, tingga duo lai. Duo lai ko rencananyo, Bapak Ibu, untuak Aisyah, dan nan ciek ko untuak Nabi Isa alaihissalam. Karano Isa nanti di akhir zaman akan mematahkan seluruh salib dan membunuh Dajjal, dan dengan syariat Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan akhir hayatnyo terakhir Nabi Isa naik haji. Di Nabi sadonyo tu, Bapak Ibu, sadonyo naik haji. Sadonyo naik haji. Kecuali sampai kini adolah Nabi, karano umua 33 tahun Nabi Isa diangkek ka ateh langik. Di nan ciek tu untuak Nabi Isa. Nan ciek lai untuak ibunda kito Aisyah. Semasa itu, Khalifah Umar bin Khattab ditusuk paruiknyo oleh Abu Lu'lu'. Tabuak. Diminum aia, kalua aia. Minum susu, kalua susu. Pasanlah ka anaknyo Umar, namonyo Abdullah bin Umar bin Khattab. Kecek Umar bin Khattab ka anaknyo Abdullah, "Hai Abdullah, dirasoan badan nak, ndak ka lamo raso lai doh nak." Tu baa ayah, kandak ayah kalau buliah mintak lai balaku nak, makamkan ayah bisuak kalau mati di samping makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tolong mintaan kandak ayah ka Ibunda Aisyah ciek nak dek. Jadi kandak bakandak bakubua ko apak-apak dulu lah ado yo kiro ko. Pasan-pasan wasiat ko yo. Mamak, mak ti masuak kubua janam. Iyo, cak gini wasiat-wasiat wak. Jan cakak-cakak lah bisuak. Jaleh di tanah awak. Taruih. Tapi jan kecekan ka Ibunda Aisyah pintak Amirul Mukminin. Tu baanyo yah, kecekan nan mamintak ko adalah Umar bin Khattab. Ditingganyo pangkek di Umar, Pak. Tinggan pangkek den, kalau madok ka Bunda Aisyah, jan dibaok pangkek. Tinggan pangkek, ai baoknyo, namo je baok. Ko lun bara-bara pangkek kecek no, tantu den jari tu tolong ah kecek. Kalau bohong di pangkek ni kawan, la ilaha illallah. Sabuik lah sia, Pak, awak Arman. Namo baok lu. Arman namo ko, Arman Wali. Ha, tahu urang. Ko satpam pangkek barunyo, ambo nak sumbayang lai. Urang lah bintang tigo, di Kasang tu ado ciek, Pak, bintang tigo, jenderal pensiun. Kalau pulang biaso jenderal bintang tigo tu, bapak, ibu-ibu, kan bakawal tu, Pak. Tapi baliau namo dikawal pulang kampuang ka Kasang tu, Pak. Baru di bandara tu, Pak, naik taksi nyo, Pak. Tapi dek karano beko manyalahi beko prajuritnyo ko, mandok-mandok lah. Prajurit ko mairi-irian. Supayo jan salah lai beko nyo di komandan di ateh. Sumbayang ka sumbayang musajik tu pakai saruang. Kadang inyo tu nan bali lauak ka Simpang, Pak. Di pasar Kasang tu namonyo pasar pagi tu lah. Ampek tu yo. Inyo lo nan mambali lauak tiok pagi ka Simpang tu. Alah mandok-mandok lo lah prajurit ko nan mairi-irian. Cek ambo, pulang je dulu sakali ka kampuang, mamintak mimbar rancak, cek. Pak Jenderal, sajik awak mimbar lah usang bana, cek ambo. Ah, bara anggarannyo mimbar jati, cek. Wah, langsuang. Dipasan jam 10 pagi, bisuak pagi tibo mimbar 17 juta, cek. Sabanta deh nyo mah. Kalau urang kayo sabanta. Bansaik-bansaik ko kadang lah babuiang muncuang je dalam tu, eh. 3-5 ribunyo, cek angku. Ha, tu lah mopek tu dibawa nyumbang kawan. Nian bapak ibu-ibu, kalau bisuak amai-amai, mamak ambo maagiah sadakah maulid, nan 3 liter bareh, tigo, bara tadi? Pitih, eh? Pitih, eh, bara? Buliah labiahan? Ha? Sabari ko buliah, ko nan nok je, ba aja deh. Nian, Mak, ubek. Nian ubek. Bab basadakah awak untuak Maulid Nabi, itu ndak ado nilai nan paling gadang di ateh tu, Pak. Kanapo? Memuliakan Nabi Muhammad, yang memuliakan awak langsung, bukan malaikat Tuhan yang memuliakan awak tu, langsung Allah. Ko sumbangan ambo untuak maulid nian, baa niat ko anak sakik untuak cegak. Pokoknyo satiok kito basadakah, bapak, ibu-ibu, jan plong je sadakah ko, niat untuak sadakah. Ko sadakah ambo untuak anak sakolah, sadakah ambo untuak laki ambo, untuak sumbayang je, ko ndak sumbayang je, sumbayang je lah yang kuah. Ha. Sadakah tu. Sebab maaja manusia, mangaja manusia ko, bapak, ibu-ibu, kadang-kadang kito lupo, ku, lah den aja anak ku, lah privat gen ku, lah les bahaso Inggris bagai, les matematik gen ku, mada jo utaknyo ku. Pernah ndak mak doaan anak sudah sumbayang, Mak? Ha. Yo ndak ado, Tuanku. Ha. Sebab urang tuo zaman kini banyak manga namonyo ko, bukan mendidik, bukan mengajar. Tapi banyak urang tuo zaman kini hanyalah sekadar memberi makan anak. Ndak pernah mangatokan, "A kaji surau tadi nak, a sakolah di rumah tadi, a baraja tadi." Kok ado bana, bapak, ibu-ibu, ciek bandiang 10. Makanya, bapak, ibu, kito lupo kadang-kadang. Sacaro lahiriah, lah sempurno rasonyo awak maaja anak awak. Tapi kito lupo, kito butuh Allah. Ako kaji kito, bapak, ibu-ibu. Tando-tando urang bahagia di dunia itu, kecek Imam Al-Ghazali, tigo parakaro. Hasanah fid dunia, insya Allah hasanah fil akhirah. Yang pertama adalah al-inab ilallah. Serahkan semua urusan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak talok dek awak raso jo lahia, bapak, ibu-ibu, ingek diri lai. Jo usaho alah ko mangku, a tingga lai. Pernah ndak mak mintak ka Tuhan lai? Dek iyo, Ngku. Ndak takana dek awak mandoakan anak awak, Ngku. Ajok batin dicubo. Dek tahajian mah, Mak. Ambo pernah dulu, bapak, ibu-ibu. Ambo waktu mandaftar S2, Bu, itu heran-heran kawan ambo nyo, Mak. Tes wawancara tu, kan amuah satangah jam, amuah sajam. Kalua dari ruangan tu, Mak, mai kawan-kawan ambo tu, bapaluah-paluah. Tibo di ambo, bak nak cukuik satangah jam tu, kalua. Bahkan lulus tes. Kawan ambo yang IP-nyo tinggi dari ambo, yang hebat, S1 dulu, Pak. Ndak lulus tes S1 tu. Heran-heran. Oh, Buya ko engak pado lulus, kecek. Awak nan hebat, nan tinggi IP, ndak lulus tu, kecek. Malam waktu tu bapulang wirid dari anu, dari Aripan. Tibo di rumah 1.30. Ambo jago urang gaek. "Mak." "Apo?" kecek. "Jago nah, Mak. Atu, tolong tahajian ciek." Padahal kan minta tahajik ko dak? Tapi minta tolong ambo ka urang tuo. "Manga tu, cek, bisuak ambo tes wawancara. Doaan, untuang-untuang lulus." Jago urang gaek. Doa. Takana dek ambo, bapak, ibu-ibu, pas diambiak hasil tes saminggu sudah itu, lulus tes apo, langsuang urang gaek batamui. Si banyak mah, barakaik doa, barakaik munajat tangah malam, doamu diijabah oleh Allah Subhanahu. Tak pandai ngku tahajud sorang ngku, ngku tuangku mah, bisa. Tapi ingek, di antaro urang banyak ko, bapak, ibu-ibu, tak tahu awak, antah ma nan hamba Allah di antaro kito. Makonyo ndak buliah kito mahino, mancacek, mamaki urang. Matawan awak nan awak cacek itu adalah para wali tu, wali Tuhan. Buya Angku Saliah pernah dicacek urang, urang gilo. Justru urang tu jadinyo nan manjadi gilo. Kalau karajo para wali tu, bapak ibu-ibu, di lua nalar kito, bapak ibu. Ndak tamakan di awak. Ado kemuliaan-kemuliaan tersendiri yang Allah takjubkan kapado para wali. Ndak para wali korong, para wali lagi, apa? Para wali, wali Allah. Ambo pernah, Mak. Namonyo manusia, nak. Ambo kan samo lo hobi ambo jo Buya, Mak. Bulu tangkis. Lawan ambo wakatu tu, Buya ketek bodoh, ya. Lah campak lo tibo setan dibilih ko dalam. Ah, kalah dek ambo. Ah, kan iko. Kiro awak dah kalah dah, sudah. Lincah lo main pado awak. Urang ko punyo pelatih kiro, eh. Urang ko balatiah tiok malam, tiok minggu, gai. Ado guru maaja. Awak buek deket, ampuak-ampuak mulo palu, eh. Kalah, kalah lah awak, 2-0 kosong deh. Alah. Diukua badan, diukua diri. Rupo e manjalang partamo mancaliak lawan tadi, ati lah maraso, astagfirullahaladzim. Meskipun kito lah diizinkan oleh Allah, diizinkan, namonyo ko, sumbayang, pai mangaji, pai baguru, pai wirik-wirik, sagalo macam. Itukah anugerah Allah yang mulia? Iyo. Tapi ingat, apak-apak, ibu-ibu, jan pernah merasa diri paling hebat, paling mulia di antara orang yang tak pernah sumbayang. Setan bamain sangaik aluih, Mak. Ujian itu paling baik diberikan Allah kepada orang yang ahli taat. Dapek kaji ciek diamalkan, kaji ciek diamalkan, setan masuak sakali, apak-apak, ibu-ibu. Samakin tinggi kaji urang ko, samakin tinggi setan nan mangaduan. Ungku, ungku setan, ya, Pak. Labai, labai setan. Seluruh tarikah muktabarah itu, apak-apak, ibu-ibu, Naqsabandi, Al-Khalidi, Qadiriyah, Syattariyah, Naqsabandiyah, seluruh tarikat muktabarah itu, orientasinya atau outputnya, hasilnya adalah mengorek sedalam-dalamnya ketajaman hati seseorang. Maka setinggi-tinggi barapun kaji santiang marifat kepada Allah, kalau hati masih bakacimpuang jo urang banyak, ndak bisa doh, apak-apak, ibu-ibu. Kenapa? Allah itu lebih tajam kepada hati seseorang yang mempunyai cahaya-cahaya pemahaman keilmuan, bukan pemahaman ilmu. Kok ilmu banyak urang santiang, apak-apak, ibu-ibu. Tapi nan paham, nan maamalkan, bukankah kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Man alima wa amila wa allama, fahuwa alladhi yud'a aziman fi malakutis samawat." Sia urang nan lai alim. Alim ko, apak-apak, ibu-ibu, dapek kaji diamaan. Ah, kaji tu ndak buliah gunjiang doh, cek ungku, amaan sakali. Bagus tu, batua amak deh. Ndak baa. Buliah paotaan urang doh. Sudah sumbayang tu ndak buliah maota-ota doh, aman sajo. Baamal ko murahnyo, amal, apak-apak. Agamo manyuruah kito maamal kaji ko mastata'tum. Sasuai kamampuan awak. Nak takao di awak, jan karajoan, bara rancak agamo tu, apak-apak. Ndak ado ge agamo ka maso-maso doh, amak-amak. Wan tibo ka surau tu, Ngku, baa tu, Ngku, awak sakik kapalo, Ngku, ah. Nak tibo, nak baa tu? Awak nak mayang tu, Ngku, baa tu? Awak dikurok, Ngku, ah, nak tu. Awak nak samayang tu, Ngku, baa tu? Awak carai, Ngku, nak tu. Apo lai sumbayang, bapak, ibu-ibu. Solat satu-satunyo ibadah yang ndak ado alasan maninggalkan. Ndak ado doh, Pak. Jauah jalan ko, qada. Kasar, jamak. Lupo sumbayang ko, baa, qada. Bara ka pantiang sumbayang tu. Iko samakin tinggi gaji, makin ndak sumbayang, tu dalang namonyo. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinggo ma tadi tu, Mak? Carito Umar, eh? Umar bin Khattab. Pailah anak Umar ko, Abdullah, manemui Ibunda Aisyah. Tibo di sinan, "Bunda." "Iyo, Abdullah, a kaba?" "Ayah lah agak parah sakik, Bunda." "Iyo. Tu baa model?" "Bi nak ka lamo nampak." "Tu baa?" "Pintak ayah ciek jo, Bunda." "A pintak ayah?" "Kok maningga, kubuan di sampiang nah." Dek nah, nan ciek tu ado nan sanang. Tapi dek karano nan mamintak ko adalah Umar bin Khattab, bialah ambo bakubua di Baqi. Baqi ko baso awak, Pak? Tempat pemakaman umum ado di Baqi atau di Ma'la. Tampek makan umum tu ah, padang kuburan tu awak lah. Ha, urang banyak, eh. Bialah ambo bakubua samo urang banyak. Untuak mamenuhi permintaan Umar bin Khattab. Kiro iyo, bapak-bapak, ibu aja sampai bilangan sudah, wafatlah Umar bin Khattab, akhirnyo bakubua Umar bin Khattab di kamar Siti Aisyah. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum Umar bin Khattab bakubua di sinan, satiok hari Siti Aisyah berziarah, menemui suaminya dan ayahnya, Abu Bakar Siddiq. Tiok malam, Pak. Berziarah. Samanjak Umar bin Khattab bakubua di sinan, semenjak itulah Siti Aisyah radhiyallahu anha menutupi auratnya dengan sempurna. Sebelumnyo, bapak, ibu-ibu, kalau nyo masuak ka ziarah ka makam Nabi, ka makam ayahnyo, mai, ndak pakai talakuang bana, ndak pakai, a namonyo ko, jilbab bana, ndak masalah doh. Dek karano nan bakubua ko suaminyo, dikubua ko ayah. Kan awak ado dah. Tapi samanjak Umar bin Khattab bakubua di sinan, Aisyah radhiyallahu anha menutupi tubuhnya atau auratnya dengan sempurna. Baa tu, Mak? Baa ko model tu? Ako nan paham kito. Urang kuno. Ahlussunnah wal Jamaah. Samo paham jo Siti Aisyah, istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Siti Aisyah meyakini orang yang dalam kubur itu masih melihat, masih merasa, masih mendengar, masih hidup. Ako itikaik awak, samo kaji awak jo Ibunda Aisyah. Kok dak model itu doh, bapak, ibu-ibu, jadi ka mungkin Nabi manjan pas wakatu kito masuak kapado pamakaman kuburan, Nabi manjan baco assalamualaikum dak? "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Kalau ndak Nabi maaja ucapkan salam kapado urang ahli kubur, barati urang dalam ko adalah bisa mandanga, bisa mancaliak, bisa maraso. Kok indak, manga Nabi maaja ka tu? Cuman, ndak tadanga dek awak jawek e. Baa ka badangaan ka awak? Yo. "Assalamualaikum," kecek awak. Dijawek biko lai anda, Pak. Takah tu sayang Tuhan ka awak, bapak, ibu-ibu. Alam kito lah babeda. Tapi dijawek tu, Mak. Cuman indak dipadangaran ka awak. Kalau cari tasawuf namonyo tu, bapak, ibu-ibu, orang yang ziarah kubur itu adalah kaji dimensi namonyo tu, Pak. Ilmu dimensi sangat tinggi. Kenapa? Dia bisa menembus dua alam. Alam nusyuz, alam dunia ko, sampai kepada alam kubur, alam barzakh, bisa tembus makrifat ka dalam itu. Ah, tu kelebihan urang-urang aulia Allah awak ko. Tu kelebihan kito-kito nan pai ziarah. Meyakini kapado awak bahwasonyo alam di dunia ko bisa kito berinteraksi, bisa awak mangecek-ngecek, bisa awak marasoi sapaham, saguru, sanak, sasasian. Dek kaji urang lain atau tidak apa-apa jadi. Dek urang kalau lah mati tu mati bana nyo, Pak. Lah bakubua sinan tu, bapak, ibu-ibu. Nan taputuih itu bukan hubungan. Nan taputuih itu amal. Nabi mangecek angku, kalau mati anak Adam, kadang mata Adam, ibnu Adam, inqata'a amaluhu, mati amalannyo, putuih amalannyo, iyo. Urang mati ndak bisa sumbayang lai, iyolah. Urang mati ndak bisa puaso lai. Urang mati ndak bisa wirik lai. Urang mati ndak bisa nan manaiak haji lai, iyo. Tapi kalau ambo mati, anak ambo namonyo Nazla. Nazla Maghfirah Fauzani. Panggilan Nazla. Berarti Nazla binti Fauzan. Iyolah. Ambo wafat, mati ambo. Anak ambo tetap namonyo binti ndak? Binti Fauzan ndak, Mak? Tetap ndak? Ambo lah mati, Mak. Pokok tetap iyo binti Fauzan. Iyo, ambo lah mati. Taputuih ndak? Yang taputuih itu bukan hubungan. Hubungan anak jo ambo masih tetap anak jo ayah. Amak wafat, contoh. Sia cak contoh yang mati, sia? Mak Landa. Nah, mak tu boleh mati. Kalau amak umpamonyo wafat, bautang 100.000 ka amak sabalah kua, tahu ambo amak utang 1.000 ka amak ko. Ambo bayia utang amak nan 1.000 tadi ka amak sabalah kua. Lunas ndak utang amak ko? Ambo bayia utang, eh? Amak ko lah mati kua. Tahu ambo bahwasonyo amak ko bautang ka amak sabalah kua. Ambo bayian, Mak. Waktu wirik dulu mah, Mak, cek ambo ka amak sabalah kua. Mak sabalah mak tu kan mati mah, cek awak. Jadi, tarang dek ambo, cek anaknyo bautang 1.000 ka amak, iyo tu, Mak. Iyo, kecek amak. Ambo bayian, Mak, utang amak tu ah, 1.000 ko pitih. Ditarimo dek amak. Lunas ndak utang amak? Lunas ndak, Mak? Hubungan ambo jo amak ko ndak ado doh. Anak indak. Lunas ndak? Aku indak, aku iyo. Lunas. Sebab masih berhubung. Ada hubungan. Kenapa? Kami adalah mukmin bersaudara. Kalau pakara utang mambayia tu, sia lo mambayia, lunas nyo, Pak. Kalau sampai manyabuik je awak ni, utang sajuta cando ko yo. Kok lunas ko, alhamdulillah bana awaknyo. Cak aja awak. Ndak paralu lo malunasan utang ko ahli waris juo ne tu, ndak paralu. Urang lalu dia je. Sia nan bautang ni bayia nah. Nan banyak model tu, Pak, pas urang mancaleg banyak tu. Sia nan bautang lapau ko? Ni bayia, kecek caleg, Pak. Bayia, eh. Awak itu kesempatan dek awak nan balanjo yang banyak lapau tu, awak. Buah tu, awak. Rokok duo bungkuih, sabungkuih, limo bungkuih, diambiak dek awak. Banyak lah jo, kini tu bisa, bisuak lah takana dek awak lah tu dah. Kalau piamang masih cadiak, awak aja, awak. Lunas. Kenapa? Hubungan tak putus. Yang putus itu adalah amalan ibu itu. Baa putuih baa ko yo, ndak bisa mak sumbayang. Kok sumbayang jo mak kamari, alah imam deh mak. Jan sumbayang jo lai lah mati tu. Nikmati sajolah di kubua tu. Dan suatu katiko Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj, lalu di Palestina, nampak dek Nabi Muhammad Musa sadang sumbayang di dalam kubua. Kana Musa yusalli fi qabrihi. Adalah Nabi Musa, dia sumbayang dalam kubua. Ha, iduik dak? Iduik dak? Ha, manandoan kapado kito, orang yang dalam kubur itu masih melihat, masih mendengar, masih merasa. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semenjak itulah Siti Aisyah radhiyallahu anha menutupi aurat dengan sempurna. Kenapa? Nan bakubua dalam ko Umar bin Khattab lai. Urangnyo nak murim awak dek nyo, lah urang lain. Tu malu den lai. Urang iduik malu ka urang mati. Ya dak? Urang iduik malu ka urang awak urang mati takuik jo awak. Urang mati takuik jo awak. Iko iduik samo iduik mah, mak ndak amuah ndak bakasapoan, amuah ndak, la ilaha illallah. Malu ko nan kurang kini, Bapak Ibu. Malu awak nak sumbayang, malu awak nak mangaji, nak ngaji mah, malam mak ai jawek deh, isuak lah ka mati isuak. Nak ka surau lai ah, nak den lai ado ka pangajian den, isuak ka anak lah ngaji. Malu nak tutuik aurat. Malu bagoyang di muko mamak. Urang barogen mamak, mamak. Kadang mamak ko goyang yo, Pak. Kadang-kadang bapak ibu-ibu ko maaf yo lah. Jadi di Kasang tu yo, kan urang iduik tu kini PP Kasang tu, Pak. Patang pertandingan bulu tangkis. Awak pembina sinan. Mangko pembina mungkin dek tuanku mungkin pembina bulu tangkis nagari Kasang. Sudah tu acara 17 Agus, biaso mambari hadiah ko kan barogen. Agak ciek dapek, manga acara agiah hadiah ko? Barogen. Gen. Bisuak pagi tibo laporan. Ado adiak-adiak di remaja masjid, di abang, "Bang, rencana bang, urang barogen." Sewa, gen lah. Tibo rapek. Lagi cembo. Kalau ka barogen, apuih namo ambo di sinan tu aja. Jan latakan ambo sabagai pembina. Ai, baa tu, Ngku, cik? Tu mancian kapalo den ambo. Dek mangecek wakatu itu, mah, mungkin lah tahu lah pemuda-pemuda ko mungkin.